ixeddem i s-yehwan, ay axxam yerwan, deg uxxam yerɣan, ula d zzhu s imenɣan, d leɛqel ay yexwan, ay axxam yerwan. Di ddunit yelha lullu, a wi ṛwan kulci irennu, cwi llan tila texlu deg uxxam yerwan, tripli passé aminu, anef ad tt-ixelleṣ kuku, d apuṣyun n zahu i d axxam yerwan. Ddunit tfaq-as susu, lḥeṭṭa terna stilu, win tt-yeẓran ad tt-yergu deg uxxam yerwan. Abendayer ɣur-s amu, Wahab Suɛad d akked Sizu, Dda Rabeḥ d Tutu deg uxxam yerwan, deg uxxam yerwan, iɣeblan qwan, yal wa ixeddem i s-yehwan, ay axxam yerwan, deg uxxam yerɣan, ula d zzhu s imenɣan, d leɛqel ay yexwan, ay axxam yerwan, deg uxxam yerwan, iɣeblan qwan, yal wa ixeddem i s-yehwan, ay axxam yerwan, deg uxxam yerɣan, ula d zzhu s imenɣan, d leɛqel ay yexwan, ay axxam yerwan, deg uxxam yerwan, iɣeblan qwan, yal wa ixeddem i s-yehwan, ay axxam yerwan. Ayi. I Kuku akked Amin anda akka ruḥen? Ih, tafeḍ ṭṭsen am leɛwayed-nsen. Ṭṭsen, a ziɣen ur teẓriḍ acemma-k. Irgazen beddlen tamurt. Ih, sani akka ruḥen akka mi beddlen tamurt? Ur ẓriɣ ara, ṣṣbeḥ-agi sliɣ-asen xedmen akk yiwen n suspense akkenni, wa s-yeqqar axeddim, ɣiwel, zreb, xeddmen ɛni? Ih, ar asmi yexdem baba-m, ad xedmen ula d nehni. Armi kkren zik, ḥḍer-d aya kra n txeṣṣart ad tt-id-awin daɣen. Tebɣiḍ acu am iniɣ, ad yili Rebbi yid-m kemm i d-yesɛan sin am wigad. Lxir a baba. Ha lxir. Nniɣ-ak, balak ad tettuḍ ad yi-d-txedmeḍ sin les extraits de naissance. D ayen umi tessnem. Ala lekwaɣeḍ, neɣ mačči la mairie am marché. Uɣaleɣ am utraktur s umeḥras. Ha jbed a Rabaḥ, ha krez! Balak ad tettuḍ, nniɣ, c'est urgent. Meɛna kemmini, s lxedma n lluzin s axxam, ya? Ɛyiɣ di la musique-agi. Ssneɣ-tt, beddel tayeḍ. Ruḥ ad yesɛel Ṛebbi fell-am, ruḥ. Sel-d, tbeɛ-iyi-d mliḥ. Bon. Wwiɣ-d 1200 kilu. Akka. Nezzenz 200. Safi, qqimet-d 1100. Akka neɣ ala? Amek akka i akka keččini ccix-agi i k-yesseɣren? D acu-t leḥsab-agi? Leḥsab? Ah, oui, d leḥsab. Zid kan ar dagi ad nwali mliḥ. Mi, As kan wwin-d kan idrimen-agi-nni akka. Ha? Ternam llebsa-agi tačinawit? As-tiniḍ d ixeddamen-nni n la mairie les ponts et chaussées. I d-qqaren tukerḍa d-ukren. Ay, muqel-iyi-d mliḥ. D taqademt ay ukren tagi? Neɣ d Kuku? Wellah ma yezmer ad icidd ula d tayaziḍt. Ruḥ ar ccɣel-im, ruḥ, ruḥ, ruḥ. Ruḥ axir a m-menniɣ. Ruḥ, ruḥ. Kker-d ay tewteḍ, kker. Ay a lxir-iw, ay a sseɛd-iw, ay a lferḥ-iw. Neɣ keččini, taqademt-nni-inek n teqcict. Yakk d tezrurin i la s-trebbiḍ, mačči yiwen ara d-yerbu di ddunit. Aṭas ara txedmeḍ. Yerna ad wen-d-iniɣ, ḥader ad d-icetki wabɛaḍ fell-awen. Tfehmem neɣ ala? Ikcum ara d-hedreɣ a bu berquqen. Lukan ad d-icetki wabɛaḍ fell-awen, d amcum-nwen. Yerna leḥsab-nwen d aneggaru. Akken xemmeɣ-d la coupe fille, kemm la coupe garçon, kif kif. Smeɛ, id kan ar daki. Ɛawed duk à zéro. Sefhem-iyi-d amek i k-ten-id-yeḥseb tura keččini. Ah. I k-qqareɣ, yeḥseb-iyi-tt-id 8000. Ih. Ay, ih, tmanya. Donc, nekkini acḥal ad awiɣ alfrak? Akka. Ma zenzeɣ 20 kilu, ṣafi ad awiɣ 40000. Ma zenzeɣ 200 kilu, ṣafi acḥal ad awiɣ? Ad tawiḍ 150. 150? I ṣafi ur wwiḍent ara walfrak, amek tura keččini tebɣiḍ ad yi-tkellxeḍ, neɣ amek akka tura? Ad tǧeɛleḍ nekkini ad akreɣ lǧameɛ akka am keččini. Di lɣerḍ-ik i telliḍ. Ziɣ ur teḍlim ara yemma, teẓriḍ. Wellah lɛaḍim ar keččini lmeyyet ad takreḍ normal, ok. Teẓriḍ, nekkini jamais k-xedmeɣ confiance, u jamais ad ɛedleɣ yid-k. Akka, ala Silya ara ɣ-tt-id-ifrun. Silya! Silya! Ah! Arwaḥ kan! D kečč i yeḥwaǧen, d kečč ad d-yasen. Ih. Sasli. Tura nruḥ ar Silya ar tkuzint. Aya kan. Ilɛeb-itt iḥrec. Ččiɣ-ken, ččiɣ-ken. Am kečč am bučina-nni. Ad ixdem kuku lkumirs. Tabwaṭ-iw. A Silya, ḥaca kemm i ɣ-iselken. Aya, ilḥeq-d lmektub ami d ɣur-i. Ad ken-ččeɣ ciṭ ciṭ. A tabwaṭ-iw ɛzizen. Ḥader-itt, ḥader-itt. Ttaggaɣ ixemmen la comptabilité. Ad nwali leqraya-agi teɣra. Bon. Acḥal yellan daxel tebwaṭ-agi? Ṣaḥ. Aql-aɣ nzenz 200 kilu. D akka hnan 2 imelyunen. Awi-d kan akka ugar i ixuṣṣen. Atni, ur ttagad. Yaxi, ax. Hna a Silya. Xeẓret. 2 millions i yellan daki. C'est à une condition. Yal yiwen deg-wen ad yefk 30%. Yeɛteb leḥsab. D acu, rǧu, ah. Kkes qbel ras lmal. Ma, aya, qebleɣ nekkini, qebleɣ. Ma nekkini. Bon, acḥal i tt-id-tuɣem? Nuɣ-itt-id 8000, 8000. D acu, uqbel ad m-d-iniɣ yiwet lḥaǧa. Di leɛnaya-m ḥader idrimen-agi-ni, ur ttẓagzigay ara aṭas. Axaṭer kerheɣ lɛeb s yidrimen, d danger. Awa xaṭi, xaṭi. Silya neɣ d tabaḥat. Ẓriɣ, ẓriɣ. Alors, nenna-d llan 2 imelyan. Akka. Ad d-nekkes 1,600,000 n ras lmal. Akka, eh. Akka. Eh. Ad ten-id-neḥseb. Yiwen, sin. 16, 16. Twalaḍ amek akka i ten-tesferfir? Wala. Oh. D aglisi kan, glisi. Ah, bien sûr. Ẓriɣ, ẓriɣ. D azɣal. Ur tt-txeddmeḍ ara kemmini. Rǧut ad kemmleɣ leḥsab. Ruḥ. Nenna-d ad d-qqimet 400000. Akka. Akka, eh. Ih. Bon. Ihi, 400000, donc kul yiwen ad yawi 200000, 200, 200. Akka. Nekkini ad awiɣ 60000, kečč ad yi-d-tefkeḍ 60, kečč ad yi-d-tefkeḍ 60. 60 plus 60 égale 140. D ayagi, xawa, xawa. Ur zmireɣ ara nekk ad ččeɣ argaz. Leɛsab n urgaz, ilaq ad s-xellṣeɣ. Susem. Uqbel ad truḥeḍ, dépanni-yi s 20000 di leɛnaya-m. Aya. Terɣa ɣef yidrimen. Muqel-iyi-d, muqel-iyi-d keččini. Ukan teqqimeḍ tranquille, tilla tawiḍ 150000 a ṭṭneh. Ẓiḍ a Amin, di leɛnaya-k ur yi-d-tesnireḍ yerna ad k-xebḍeɣ s tsekwrit-agi. Ẓiḍ ad k-d-iniɣ, kečč ilaq ad terribḍ ad iyi-kellxen seg linna. Ẓiḍ ad k-d-iniɣ tura, mi yekfa yakk la charge-agi, wellah lɛaḍim ar mazal akk ad xedmeɣ yid-k. C'est bon? Nekk ɛad mazal ad xedmeɣ yid-k. C'est fini, kenni. C'est fini ula d nekk. Ad ini-d-iqqar c'est fini. Tessneḍ kečč d acu d c'est fini? Acḥal ayagi ur d-ɣlim ara akka gar ifassen-iw. Cedhaɣ-ken. Ad ken-ttabaɛeɣ, kunwi tregglem. Akkagini ad xemmeɣ ayen yehwan. Ǧǧet-iyi. Lmektub, lmektub a bu tliwfa. Acḥal ayagi ur d-yerza. Ma d nekk aql-i da. Awit-iyi-d avoyage n Ččina. Awit-iyi-d avoyage n Ččina. Ul-iw d ayagi d-imenna. S yidrimen ad xedmeɣ ayen yehwan, ula d isefra. Ah, oui, akka ad uɣaleɣ d amɛellem, ay yessawalen Amin l'Orange. Amɛellem. Ad xedmeɣ le cortège, le cortège di lebḥer s les bateaux. Lebḥer ad t-rreɣ orange. Amin l'Orange. Idrimen, idrimen, idrimen. Win i ten-yesɛan mechur, mechur. Idrimen, idrimen, idrimen. Mi kfan ad tiliḍ meḥqur, meḥqur. Idrimen. Idrimen. S ttawil kan. Ah, tagi d sselɛa. Wa telha. Wali ziɣ. D Thomson-agi. Asel-d tura. Ma tettberriḥeḍ di ssuq, ilaq ad s-tefkeḍ ṛṛuḥ. Ilaq dima tettezmumugeḍ, akkagi kan. Uglan-ik dima banen. Ad tt-id-xemmeɣ. Wali-d. Aya weččina! Aya weččina! Winna d le style n texsayt winna. Isuɣan-ak. D kečč i t-yewten. A weddi, s leɛqel kan, ay yettripiti. Aya ad teqqimeḍ-iyi. Ah, tewwim ččina. Akusuna. Acu akken yettberriḥ? Tesxelɛeḍ-iyi. Wagi qqaren-as lkumirs. Ilaq ad tissineḍ amek ad tezzenzeḍ a mmi. Tesliḍ? Tagi d ččina, mačči d tinebbuyin ara teznuzuḍ. Ilaq ad tissineḍ. Ilaq ad tesɛuḍ ṣṣut-ik ḥnin. Ilaq ad tiliḍ am tmerqemt. Lɣaci ad d-ffɣen ad d-aɣen fell-ak. Awi-d sin, awi-d tlata, awi-d rebɛa. Ad tsellkeḍ sselɛa-inek. Ha? Neɣ amek? Ih, kullec d la technique. Asma, ma ur tebɣiḍ ara ad txedmeḍ, neɣ ma ur tebɣiḍ ara ad tḥefḍeḍ, ad awiɣ baba, ha? Tfehmeḍ? Ah, waqil d nekk ara yezzenzen a Amin. Oh, tura kunwi tḥeṛsem-iyi akk di sin akka, s ttawil a baba, s ttawil ula d keččini. Meḥsub yella win i d-ilulen yessen akk kullec. I bɣiɣ ma nekkini ad zzenzeɣ, s ttawil, ad uɣaleɣ ad ḥfiḍeɣ. Oh. Ilaq ad tqefzeḍ, ih. Tesliḍ? keččini a monsieur? Mselxir a tuzyint. Dagi i yezdeɣ Rabaḥ Mekwu? Ah, d wagi, acu teḥwaǧeḍ? Dagi i yezdeɣ Amin? Amin? Sûr, d acu k-yexdem? Ala, dagi i s-izenzen la China, nekk d patron la China. China? Amin! Kcem s axxam neɣ ad kem-skecmeɣ ɣer sbiṭar, ay. I keččin, jmeɛ allen-ik ar lǧib neɣ ad t-id-kkseɣ s tejɣelt. U yargaz, ur yi-d-qqar ara belli yuker-ik-id. Dayen. Amek? Nek dayen. Fhimeɣ ara. Dayen, iruḥ kullec. Mi keččini tesɛiḍ snat les options. Ur tettṣeḍḥiḍ, ur tettneḥcameḍ. Udem-ik d acumberyiṛ. Ɣef snat tkajiḍin n ččina, teɛniḍ-iyi-d ar dagi s axxam, tḥeccmeḍ-iyi. Ana ttergigeɣ akk. Acu fi bab? Buongiorno. Amigo. Nekk i yesɛan taǧnant deg Tiraten-nni. D'accordo. Waqila tebɣiḍ ad d-tewteḍ tteḥwisa s l'ambulance, eh? Aya, rfed les Kotex syagi. Lḥu. Nnas kan mer ad rnuɣ ciṭuḥ. Nniɣ-ak lḥu. Aya! Dégage! Dégage! Amin, j'espère kan ur yi-d-qqar ara kan, en plus, ur txellṣen ara. Akka yeččen am argaz am mihin. Deg uxxam yerwan, iɣeblan qwan, yal wa ixeddem i s-yehwan, ay axxam yerwan. Deg uxxam yerɣan, ula d zzhu s imenɣan, d lɛeqel ay yexwan, ay axxam yerwan. Di ddunit yelha lullu, awiḍ kulci irennu, cwi llan tila texlu deg uxxam yerwan, tribli passi aminu, anef ad ixelleṣ kuku, d apuṣyun n zahu i d axxam yerwan. Ddunit tfaq-as susu, lḥeṭṭa terna stilu, win tt-yeẓran ad tt-yergu deg uxxam yerwan. Abendayer ɣur-s Amuwahab, Suɛad d akked Sizu, Dda Rabeḥ d Tutu deg uxxam yerwan. Deg uxxam yerwan, iɣeblan qwan, yal wa ixeddem i s-yehwan, ay axxam yerwan. Deg uxxam yerɣan, ula d zzhu s imenɣan, d lɛeqel ay yexwan, ay axxam yerwan. Deg uxxam yerwan, iɣeblan qwan, yal wa ixeddem i s-yehwan, ay axxam yerwan. Deg uxxam yerɣan, ula d zzhu s imenɣan, d lɛeqel ay yexwan, ay axxam yerwan. Deg uxxam yerwan, iɣeblan qwan, yal wa ixeddem i s-yehwan, ay